Nake mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mbeere ya Ĩũlũ na ũla nĩ Geoffrey Ruku nĩwatũla mũtĩ magavana ma kaunti kwa kĩla ũkũweta ta makomete wĩanĩ woo maũndũnĩ makonetye ũiiti. Aineena kĩsionĩ kya Gangara kũya Mbeere ya Ĩũlũ, ematũla mũtĩ magavana kwĩsĩla nzama ya magavana aimenda magavana maeke kwĩthĩwa maithamĩĩsya ũvalũku woo kũla kwĩ silikalĩ ya katĩ, nĩkwĩthĩwa nĩtethetye wĩa wayo wa kũlekya ilovia ila ivathĩawa ilovia kana ivathĩawa silikalĩ sya kaunti. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ben Mũsaũ. Kavindanĩ kaa mũvĩa wa ũiiti ũendee na ũkũsĩĩa mathĩna mevo, mĩkomo ya matakĩtalĩ, ũnyivu wa ndawa na ũiiti ũte wa kwaĩla, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mbeere ya Ĩũlũ, Geoffrey Ruku, nĩwamatũla mũtĩ magavana kwĩsĩla nzama ya magavana kwa kĩla ũkũweta ta mavalũkĩte wĩanĩ woo. Tumeona madaktari wako nyumbani, madaktari wanagoma. Kwa nini madaktari wanagoma? Madaktari wanagoma katika nchi yetu ya Kenya because most of the county government in the Republic of Kenya are not taking seriously these key functions which they have been given by the Constitution of the Republic of Kenya. Na zile kaunti ambazo zinafanya ama magavana wanafanya kazi sawasawa, we don't have that challenge. Aineenea isionĩ sya Gangara kĩlio mbungenĩ kyake, mũyumbe ũũ ewetaa nĩ mavĩtyo kwona magavana maendee na kũtũla mũtĩ silikalĩ ya katĩ na kũmilĩĩla mũio ũyũ. Aiweta silikalĩ nene ta ĩminĩte na ũtethya wĩa wayo wa kũlekya mbesa ila ivathĩawa kaunti. Saa hii madaktari wako kwa mgomo, lakini tunataka tukae hapa tuseme serikali kuu, tuseme national government. No! The president and his government, they have done their part. Let the county government, the governors in the Republic of Kenya also do their part so that we can be able to build a better society, so that we can be able to build a just society. O ĩngĩ, Ruku nĩwamyenda nzama ya magavana ĩtongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Kirinyaga, Anne Waiguru, mathĩnĩkĩe thĩna ũyũ nĩkwĩtha president o vamwe na mũnini wake ta maminĩte na ũtethya wĩa ũla woo. The county government, all the governors of the Republic of Kenya, the Council of Governors, which is chaired by Governor Waiguru. Please, let the governors put their act in order so that we can see doctors, nurses, clinical officers performing what they are supposed to be performing in our dispensaries, in our hospitals, level 4, level 5, across the nation of the Republic of Kenya. Tumeona rais kazi yake anafanya na bidii. That's why the cost of living, when it comes to the cost of unga, imeenda chini. When it comes to the cost of fuel, imeenda chini. When it comes to the price of dollar against Kenya shilling, imeenda chini. Hiyo ni kupitia mipango ile rais na serikali yake wanapanga. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.